Zaangfah tein zarkhat ah voi thum te tel family tein Bible ca kan rel tiah timi zaangfah tein nan kut kan thiar hna zaangfahnak tein zaangfahnak tein oh hello zeitluk na Bible ah hin zeizong vialte um dih cu aircon le waya lawng kha kan ṭul lai lo cu a caan ah Bible ca relnak zong kan rel pah hna lai cu ca caan zong ka pek lai cu Bible ah hin um lo mi zeihmanh lo zeizong vialte um dih ko. Thiang Thlarau hi a bet si tiah na ti ko ma na ruahnak pakhat tein. Ah shong nga lo kho se kha shong nga lo. Ah, si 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 ke lo tuk. Khakha a si bak mi a si zong si. Te khan a minung minung zu kan din ah khin ko Pathian nih a naih khi kan ṭih cu. A rak poi tuk mi si. Zu na din ṭhat lo nak a tuah khi Pathian khi zia kan naih ngam lo. Kan ṭih cu. Mah ruang cun pei Rom chungah khan pakhat le pakhat leiba hlah u, dawtnak va ti lo in tiah ti kha Pathian nih dakaw a kan chimh cu. Mah ah khan Genesis cu kan kir ṭhan cu Eden dum i Evi le Adam kha zoh hna hmanh u. Pathian nih tuah hlah u timi an tuah ruangah an ei ruangah Makha hlan an tuah hlan cu Pathian nih zingzat ti ai chawnmi a si, ai biami a si Pathian nih mu. Natin Pathian nih ei hlah u tuah hlah u tiah an vun tuah ruangah khan nawl an bual ruangah khan zeidah cang ningzahnak na khat Pathian kha an zoh tikah an ṭih. Khat khan an um tikah nihin nang le kei zong hi sualnak kan tuah zongah hin ṭih hi kan nei lo. Kha Adam kha sualnak an tuah ruangah khan Pathian nih khan a hlaw hlei hna maw a hlaw hna lo le na ti maw Adam cu zei dah lo Jesuh nih a dawtnak tein ku a kawl cu nihin nang le kei zong cu kan din ah hin ka hung ti hna cu Pathian le kar hlannak zong hi ṭih in hai lo si Bible ca kan rak philh lo tuk ca hin si cu Pathian dawtnak hi Mah ruangah Bible nih ti family te kan rel pi zaangfahnak te zarkhat ah voi thum te te family te Bible ca kan rel tiah timi zaangfahnak te nan kut kan thiar hna zaangfahnak te zaangfahnak te oh hello zeitluk na Bible ah hin zeizong vialte um dih cu aircon le waya lawng kha kan ṭul lai lo cu a caan ah Bible ca relnak zong kan rel pah hna lai cu ca caan zong ka pek lai cu Bible ah hin um lo mi zeihmanh lo zeizong vialte um dih ko. Jonah ngan pariat a mi sawm thum le pali na ahcun dah te biatak cu nan hngalh lai cu biatak nih cun an luat hna lai ti nihin ah hin nang le kei hi Khrihfa kan si. Khrihfa kan sinak hi kan nu le kan pa kan pipu hna chan Khrihfa an rak si men lo ah khan mu kan hi Khrihfa tiah kan ti ve. Biatak nih hin a kan lutter ve cang biatak nih hin Khrihfa kan sinak hi kum le za hrawng dah kan si ve cang a biapi tuk mi si. Caan hi a par te ko khua sami kan si cu. Mathai chung kha va rel ni Mathai cu na nih Jesuh rat lainak kha a nai tuk. Jesuh nih khan ka rat lainak hi keimah zong nih ka thei lo ti cu pa lawng nih thei ti cu. A ruang cu ready tein um hna usih. Ho nih vancung ah cun he kan tlak cu ho nih ngaihchim zong ti lo, ngaihchih zong ti lo. Mah bia kha tlawmpal te vun chim ka duh mi si. Atu zan i vun biatak tein mah ka vun chimmi kha thazaang mino hna thazaang pek an duh hna si. I tuzan Bible ca kan vun chimmi hi atu Malaysia kan dirhmun Malaysia si hna seh, atu kan hlan lio kan Kawlram si hna seh, Laitlang lei si hna seh law ai tlak bak tiin ka ruah i cucu nihin kan dirhmun khua kan saknak ah hin keimah nih hong te a tlak ko zoh hna a biapi tuk mi si mah ruangah cun nifate na buk lengmang biakinn ah na phan lengmang ko natein na thinlung ah hin Pathian hi zei bantuk na si ka inn pa ka inn le ka hawikom hna nih hin eh mah pa cu ei bum bal lo eh tiah in ka ti lai ti phan ruah in a bu men mi na si maw? A biapi tak usih check hna usih. Hrimh ṭhan hi a biapi tuk. Mah ruangah cun nang na no lio ah hin naa hrim ṭhan maw? John a ngan pathum a hme pathum nak na zoh cun Jesuh nih khan in te aa hrim ṭhan lomi cu vancung pennak an lo a ti cawk. Panga a hme panga nak an vun rel ṭha cun ti le thlarau in hrim ṭhan a si lomi cu vancung pennak khan lut lai lo ti cu. Din vawlei zeidah chim duh si vawlei ah hin dinfelnak khan ram kai khawh cu a fiang tukmi cu na hrin ṭhan lo cu he an tla khat keimah bia si lo Jesuh bia si. Mah ruang atu lio kan caan hi caan par te kan um a biapi tukmi si na hrin ṭhan cang maw timi te hi pakhat le pakhat thazaang a pe hna usih. Voi tampi cu Pathian bia thazaang kan i pek na hin kan thin hi a hung. Bible caan ah zong hi kan rel va tawn lo voikhat ka kan mah kan khua min chim hau lo si. Te khan an ra tha thazaang te kha rak hal cu a ceu pi le na khan khan zu te kha a thum mi te kha ri te lama te kha ri e te bia cu a vun ka hai si lo van ta pakhat cu pakhat nak vun hal mi cu zu ne biang thau ti a bet si ti ti ko ma na ruah na pakhat te a shong nga lo khol se kha shong nga lo. Ah, si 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 kai lo tuk. Khakha a si bak mi a si lo si. Thiang Thlarau laksawng hi khua ka dai ṭial ti ahcun kan rel lo ahcun kan theih khawh lai lo cu ta. Mah ruang ahcun kan rel a hau cu ta. Khaka cun dai ṭial timi hna kong kha kanmah tein kan ruat. A cheukhat nih nuhrang pahrang talent ti pahrang le nuhrang laksawng le thlarau laksawng cu kan fiang ko hna lo cu. Atu nai mi kan ka dawtnak kha thlarau laksawng cu si lo ah a thei tlaitu bu an si cu. Thiang Thlarau laksawng cu Galati a ngan a sawm kuat khat Korin a ngan 12 a meh kul nak khan ai kum to kha cu a dang zatlang zong a chim cawk lo tampi a ṭial ko kha a fiang bik mi ka kha nang vun a check mu pakhat pa na cu a vun nang na Thiang Thlarau laksawng hi na si na co mi tiah ka ti bawlung chuih te bawlung chuih ni kana ka ka cu kan i fiang lo cu bawlung chuih hna o chat nak na hi Thiang Thlarau laksawng mo lai ci Thiang Thlarau laksawng si lo cu Thiang Thlarau laksawng ti hi kan rak fiang hna lo cu bawlung chuih te o chat nak kan in den Nifate rian rian kan ṭuan khawhnak, nifate rian ṭuan khawhnak hi Thiang Thlarau laksawng si lo cu. Khi hna kan kan cu sual mi cu mi hi kan kal tawn cu. Mah ruangah.